vipi zana alinimuonera soka video kena. A president yatu. Muntu atanali mbusa. Referendi kwera. Ndikumala nkula. Bwana vipi namba chisoni. Akuti. Muuzane kumene kwa Malawinu. Sinatane nanu. Mundimva kuwawa paka 2030. DBB oye! Bana, presidenti amene Malawi anamusankha poona kuti ndi mbusa sazapanga chipongwe. Lero kwauza Malawi akuti amumva kuwawa. Nimafuna pamene mwakhalapo aliyense angoganizira mutumo kuti kodi mmene tayendera 5 years yachakwera titampasaso 5 years ina tikhala bwanji. DBB waye bwana ndizomvesa chisoni koma ndimafuna ndi auze achakwera kuti achakwera sitimva kuwawa tazolowera koma kuyambira pa 16 September inuyo achimwendo akunkulu nonse chimimba kama jakete mutimva Malawi kuwawa. DBB waye bwana Cholanda sichikhalisa. Cholanda chikubwerera kwao. Malawi tazunzika. Malawi muno tindi mafactory atatu akuluakulu opanga sugar. Atatu. Irovo kunchalo. Irovo ngwa Salima sugar kusalima. Angati? Koma sugar amene tikuvutika naye iyi. Bwana vipi? Ndikuuze na bale anga. Sugar amene timajesedwa ku Malawi kuno. Amene tikuvutika naye kuti timpeze. Si first quality so iya. First quality yonse ikupita kunja. Ife zosalirazo kuti tizipeze. Ndiye kuti tikagone panja pa shop. Sizinachitikepo Malawi muno bwana sugar oti tikulima toka kumafika 6,000 kwacha 1 kilo bwana. Ine zimenalankhula women director Madam Navicha kuti APM akuphika ndizoona. Nasuzumiramo pang'ono muli zinthu zokuti kuyambira pa 16 September mukonzekere kuti Malawi tikuthamanga kwambiri kukonza dziko lathu. DBB waye number 1 bwana akuti akufuna program ya AIP tithese tikonze bwinobwino program ija kuti imuchite benefit Malawi wina aliyense mene inayendesedwera nthawi ya Malemu Bingu. DBB waye bwana anthu akumafusa kuti kodi mwatikonzera chani mukatenga bomayi. AIP tithesa tikonza wina aliyense azikolola komanso bwana akuti kunkhoke kwathu kuzikhala kozaza nthawi zonse. DBB waye kunkhoke sikopangira makadi a registration bureau iyayi. Kunkhoke tisungeko chani? Amalawi akavutika zitani? DBB waye bwana akuti nso alimi ang'ono mukonzekere. Iza kupanga nifu ndi pamene akubera chakwera ndi anthu ake kunifu. Zimene zijatithesa tikufuna tisegule farmer banki. Farmers chani? Alimi ang'ono konzekani banki yanu ikubwera. Kumene muzikatengako
zida zoti mugwiritse ntchito tikufuna ngati boma la DPP chaka choyamba tithane ndi njala mdziko muno. DPP oye! Komanso kwa agriculture konko bwana kulima institution ambirimbiri opanda ntchito amene akungoberako chakwera ndi azibale ake. Ma institution amene sakugwira ntchito tikuchotsa tikuthetsa unduna uzigwira ntchito. DPP oye! Bwana nasuzumiranso kunkhaniza maphunziro. Ndaona bwana yambakale kukonza. Mukumbukira bwana VP professor nakatitengera ma school 250 ku America ma secondary school. Koma tilatuluka mboma azungu ajananena kuti ayi ma school awatidikira. I think akalota kuti APM akubweraso. DPP oye! Tikonzekele constituency ina iliyonse kulandira ma secondary school apa mwamba ochokera ku America amene APM anatipezera kale. Bwana sitikungokamba ma secondary school okha iyayi komanso ma primary school amangidwe anyuwani. Sitingakhale ndi tsogolo labwino ngati ana athu sitiaphunzitsa bwino. DPP oye! Bwana ndaonamonso mmenemu bwana akuti pachikangawa paja bwana tikamangepo tawa komanso tikaikepo Freedom Park. DPP oye! Komanso sanayimirepo kapo bwana akuti tikangolowa pa 16 choyambirira china kafukufuku wa ndege uja abwererezenso. DPP oye! Zikubwera zimenezo bwana. DPP oye! Bwana kuli nduna ina. Ndizipitiriza? Ndipitiriza? Muziwe kuti nduna zonsezi zikubazi tuma ndi chakwera. Akuzituma ndani? Akubali mozi. Akubali mozi. Palibe nduna imene kugwira ntchito ya Malawi. Palibe nduna ndayiona ikuzipereka kuti igwire ntchito yothandiza miyoyo ya Malawi. Nduna zonse zokuba zokhazokha. Bwana nduna ina iyi kamwana kake kakakazi mpaka na magalimoto 20 chakuti. Pano bwana nduna pano ndi neba wathu wagula manyumba awiri mpise mugule achibwenzi. Ndrama zachulukira. Kodi ukakhala nduna yona ndrama ndi otuziba? Anakwikira panepo kutuziba? Tikusunga mafairo basop nthawi yanu yasala pang'ono. Bwana ine ndikanakonda kuti zingolankhula koma ndikupaseni mpata. Ndimafuna ndinene mawu omaliza bwana. Mawu omaliza kupita kwa Anabelo Ntalimanja. Anabelo Ntalimanja. DPP oye! Mai ndinu Malawi, ndinu mzimayi, ndinu jaji, timakupasani ulemu chifukwa chokuti ndinu jaji. Timakhala ndi chikhulupiriro kuti majaji amapanga chilungamo. Musaononge dzina la majaji, musaononge mbiri ya azimayi ya maudindo. Chimene mukubisa ndija? Chimene mukubisa ndija? Eni zisankho ndi DPP, MCP, UTF, Afodi, ndi zipani zinazi. UTM usali muti? Ndiye eni zisankho. Meki ili ngati refari. Ili ngati ndani? Sopano masiku ano mukaona game ya mpira, refari akakhala kuti pana pake sizi uchita bwino, chimachitika ndi chani? Mapita kuona VAR amati VAR. Ife ngati eni zisankho
tikunena kuti tili ndi umboni kuti mafigures amene mwayika mu chikompyuta chanucho ndi mafigures apa ground sizikugwirizana. DPP waye sizikutani mutimvesese chimene tikunena. Ndife tikunena kuti mabwana ndife, inu ndi antchito ongoyendesa chisankho. Tikufuna tione apa bwinobwino kodi mwayendesapo bwanji. Akuti ayi musaone zimenezi ayi. Anabelo Ntalimanja, Malawi ndiyo kwiya. Ndife anthu okwiya. Mwatizunza, mwatigulisa zinthu modula, mwatiphera vice president, mwationongera economy, mwatizunza boma la MCP. Mukati mulamule by force, amalawi agende sifeyo iya. DPP waye, ine pomalizira ndikunena mau awa. Bwana VP ngati National Organizing Secretary wa chipani chachikulu kwambiri Malawi, DPP, kuyambira mawa ndikukumana ndi National Organizing Secretary anzanga. Ndipo bwana, ife ngati zipani zotsutsa tikupanga mademo. DPP waye, bwana ndikuwapasa ameki 10 days. 10 days bwana VP. Tikupanga mademo. Mutimange. Mutipe. Kwa matukufuna chilungamo. Anthu avote mmene akufunira. Anabelo Ntalimanja, Malawi ili manja mwako. Ukafuna nkhondo tili ready. DPP waye. Chala mwamba. DPP waye. Kuyankhula kwa kamuna eti. Inutu kubango kuno ndinu anthu odala kwambiri. Ma MP ngati amene wa masowa.